Mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, ala sma pe un de. Mi e bari odi na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo, konfo, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman fu Gino Vient. Mensen, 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 tide na lasti dei fu a yari. Mi e bari un alamala. Eigenlijk mensen, ik zou heel vroeg komen met een program, fu a yari prei program, maar mi lon tapu wan pikin, fa den kari en, problema tapu a app. Doordat mi no ben man kon live. Maar ik ben wel heel, heel nownow de, mi de ini wan pikin prisiri, maar niet direct. Omdat mi ben feni en so erg dat mi no ben man kon live, kon tyari a program A Konfo na wi sani, kon gi unu en abi wan moi prisiri nanga unu. Wegens wantu problema nanga a sound system fu mi. Nanga son leisi a sani ben de wan moeilijk, moeilijk sani tu, maar in elk geval, mi de ya baka, mensen, en mi wani bari un disi en taigi un alamala grantangi gi a steun san un tyari kon in 2025 nanga ala den yari san pasa. En arki den program fu mi en teki san un wani teki, san mi tyari kon ini den ala den afgelopen dagen nanga neti ini a program A Konfo na wi sani. En mi e winsi un alamala wan bunbun 2026. En dati ala sani san yu no bereik ini 25, yu sa bereik ini den dei nanga neti san e kon, san yu wani bereik en yu wensen. En mi wani taigi unu, un tan en tan bribi tapu Anana Tata, tan bribi tapu unsrefi, en no trowe san yu abi gi no wan sani san yu sabi taki a no bun gi yusrefi. Disi na wan pisi san mi e tyari kon tide gi unu. Omdat sanede a grontapu tyari wan lo manipulatie, a na grontapu libisma abi furu furu manipulatie san a e suku fu nomo nomo fu taki yu e lasi bribi. Wi e lasi bribi tapu unsrefi. Un no e lasi bribi tapu no wan sani, tapu yusrefi. Dati na ala sani. En san mi wani taigi un, brada nanga sisa, no lasi bribi noiti. Brasa yusrefi, lobi yusrefi. En arki na yusrefi. Want un sabi taki a nummer één sani san yu e kisi na yu ede, a enigste denki, a enigste firi, a enigste yere san den bigisma e taki nanga yu, dati na a 100%, dati na a sani. En so yu abi fu waka ini 2026, ini den dei nanga neti, en mi e winsi un alamala soso lobi, soso switi, soso bun, krakti, gosontu, ini 2026. No fergiti, zodra yu e firi pikinso hebi hebi, teki pikin watra, winsi a pikin blow nanga sowtu poti, yu wasi, yu taki mofo. Fu kande problema de, teki wan krabasi, taki mofo, trowe watra, kari den pranasi, kari den pranasi fu mama sei, papa sei. En kari den wan san ben de bifo bifo, meki den kon snapu hori baka gi unu. En dati, en un alamala brada nanga sisa, un brasa unsrefi, un lobi unsrefi, un bribi unsrefi, en un yepi unsrefi ini ala fasi san un kan yepi unsrefi. No abi bigi ai tapu no wan sani san yu e si san de tapu a grontapu disi. Abi bigi ai tapu yusrefi. En dati, lobi, switi. En un sabi wan sani, no wan sma don, no wan sma no koni, no wan sma no moi, no wan sma no lelijk. Un alamala na wan. Wan libisama san na Tata poti tapu a grontapu. En ala sani san na Tata poti tapu a grontapu, na fu alamala fu gebruik en brasa unsrefi. En gebruik en na bun fasi. Na bun fasi. No abi bigi fasi fu noti noti, bikasi sanede yu abi bigi fasi? No suku bigi konfo. No suku bigi obia, bikasi bigi obia, bigi konfo, bigi yorka no de. Den alamala abi den sabi. En san mi e taigi un, ala den brada sisa, un alamala na obiasama. Un alamala obiasama, bikasi ala den konfo san e waka nanga unu, den abi den sabi. No denki taki yu no abi sabi. No, yu abi sabi. En a sabi san den bigisma san de nanga yu, san e waka nanga yu, yu musu brasa den. En gi den tangi, di den snapu nanga yu dei nanga neti. Di den meki yu opo mamanten go du san yu abi fu du. Efu a wroko yu e wroko, efu a oso yu e wroko, luku yu pikin. Gi den tangi. Yu e nyan, yu e dringi, gi den tangi fu a nyanyan. Winsi na san yu e nyan, a no trobi, winsi na san yu e dringi, a no trobi. Gi den tangi, bikasi na den e luku yu. Na den na yu wakterman, na den na yu mama, den na yu p'pa, den na yu begeleider. Tan bribi tapu yusrefi. No meki no wan libisma kon taki a didibri yu e dini, a dati yu e du. A wiwiri san de dape, a no bai yu e go bai en. Sonten, sonten, sonten bai wiwiri no. Ma ma san mi wani taigi brada sisa, teki ala wiwiri san yu sabi. Winsi sortu wiwiri teki poti, taki mofo, bikasi na mofo san yu e taki, na mofo yu e lusu, bikasi sonten, sonten a yu. Ma sonten, sonten a no yu. En daarom brada sisa, te yu e taki, no frede taki. Te sani kai koko fu taki, tan taki, no frede, a no trobi san yu e taki. Ma san mi wani taigi unu, abi lespeki fu di iniwan konfo, di iniwan yorka, di iniwan libisama. A no trobi o bigi o tya de. Tan bribi, tan abi leba a lespeki. No lasi a lespeki, lespeki na mama fu obia. Lespeki na mama fu yu obia, bikasi na lespeki o opo yu pasi gi yu. Na lespeki o kon brasa yu. Want un sabi taki ala dei na wan dei, èn ala neti na wan neti. Èn dido dido, brada sisa, un sa de abra watra, so wan fu unu 12 yuru e doro dadelijk. Un teki a yuru disi fu taki nanga unsrefi. Kande trawan du en esde, kande trawan du en tra esde. Ma san e kon na yu, san yu wani du tide, a de na yu. Ma brada sisa, mi o taigi unu. Efu yu no e go sribi ete, efu yu wani so prisiri ete, go na radio, a konfo na wi sani. Listen to my radio. Dape yu kan arki soso konfo poku e prei nownow de. Èn den prei fanafu den de eenmaal 24 uur. Èn mi de live tan wan pisi tapu a station nownow de fu drai ala den poku èn moksi poku kon na wan. Ma brada sisa, wi alamala teki, un teki a yari soso lobi, soso switi. Mi e bari wan bigi bigi odi anga ala grani anga lespeki fasi. Regina Walter, Prensje, Prensje, Karen, wi alamala san kon ini a program A Konfo na wi sani. Mi e bari wan bigi odi anga ala lespeki nanga saka fasi. Èn un dringi, un nyan, un smoku sigara. Efu na peper watra wi e dringi, efu na nyan wi e nyan, san wi e du, efu na wan tonton bransu, efu na wan pom, efu na wan ginger, brada sisa, un du san un musu du. Dadelijk ini a kowru mi o go smoku wan sigara, firi pikin switi, dringi wan pikin win, san mi o du mi no sabi ete, ma mi o smoku wan sigara, winsi a kowru mi o go a dorosei go smoku a sigara. Want a sigara mus smoku. Noso, brada sisa. Èn brada sisa, tide ben de wan moi dei èn un tan tan. Hori unsrefi. Gi koni san yu kan kisi fu a bigi sama, den bigi sama fu yu. Èn prati en gi den wan san sonten sonten den waka, den e suku yepi. Den e suku yepi. Ma den no man feni. Sonten a yepi de leti na den oso, sonten a yepi de leti na sei. Ma den no sabi. Kande sonten den si furu, ma den no sabi san e pasa. Èn yu leki brada sisa, efu yu man poti wan anu, poti wan 5 sensi, opo 10 sensi. Te yu de luku, na so yu mus waka, na so yu mus waka. Teki na wiri disi, teki na sowtu disi, teki a blaw disi, teki na sigara disi, teki a pangi disi, teki a krabasi disi. A so un kan yepi unsrefi nanga lespeki, mi sa. Brada sisa, mi e bari wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana pe un man de. Èn mi e winsi un alamala wan switi 2026. Èn ala sani san un poti a un ede, san un wani du, un du. Fa un o brasa un bigi sama, a de a un anu. Bika taki na un abi en. No frede taki. No frede krei sonten sonten, ma yu no krei tumsi furu wan dei, a no bun. Ma taki nowtu san yu abi. Teki yu krabasi. Taki nowtu. Efu a watra yu e teki, efu a balasi yu e teki, efu a oshari yu e teki, teki en. Winsi yu no sabi wortu, wortu o kai mofo. No taki, no taki yu no sabi taki. Want yu e taki ala dei anga ala sama, anga ala sani. Dan dati wani taki yu man taki. No denki a moeilijk, noti no moeilijk, no. Efu mi man du en, efu Karen kan du en, efu John kan du en, efu Robbie kan du en, efu Gilly kan du en, efu Rinaldo kan du en, Efu Mels kan du en, dan un alamala kan du en tu. Yu ferstan? Un no frede. Frede, solanga yu anu krin, yu ati krin. Solanga yu sabi taki yu no e du sama ogri, yu no e go a berpe, yu no e go a sabu, yu no e go a busi, yu no e go a liba, yu no e go a loktu go teki sani fu gi wan sma mankeri. No, no, no. Dan yu no abi frede noti. Bika yu sabi wan sani, brada sisa. Yu na yorka, yu na konfo, yu na libisama, a buba. Dan sanede yu o frede wan libisama? Sanede yu o frede wan yorka? Sanede yu o frede wan konfo? A dati mi wani gi un tide. Brada sisa, un teki a dei, un teki a neti, un teki a mamanten, dan mi e bari unu odi, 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 odi. Anga ala lespeki nanga saka fasi. Dan un tan, efu un wani arki poku, go tapu radio A Konfo, na un download a app, call, e kari Listen to My Radio. Ya, dati a opo, dan un e type ini a search bar A Konfo. Ya, mi o seni en kon na unu de tapu, mi o type en kon gi unu, dan un kan sabi fa un kan du en. Ya, men.